Kare ma Acholi obedo i kam, kaka adi mogo ongamo doggi me kwanyo Acholi me a ki i kam? Man dong ku itye i Acholi gimito giryem Acholi ki i ngomgi. Ka Acholi oloko ni Acholi tye ka poko dano, bwura eno itero tuc pe waye. Ka in Acholi ma laming bene, a ijok ka ma luming tye iye. Watye ki Acholi ma lulur. Wugwok kitwu, wugwok nyomwu, wugwok lebwu. Pe geno in pwonyo leb mukene, ento gwok lebbi. Man Acholi kit mukene ka otyeko university ka idwogo ka kwan kany pe ingeyo kwano leb Acholi. Nongo itwon laming ki digiri ni ni. Ento Rubanga timowu kica. Oweko pud ikwo, pud inyero, ento lokke.